ATM channel viewer jouse avelin nabonchauvin kahin lemsoh kei kit uvin, thu le la ngai kit dinga hung kikhom khom jouse Pathen phattheina boh cheh kit tauhen lang. Tuni lha ikihil diu jong hi lungkot hong puma hetthem theina inei kit na diuvin Pathen Lhagao in chihna eipe kit tauhen. Hichu kataona le kathumna ahi e. Chule mi tamtah in ikihilna ho iphatchompi uvin, thilha natohna hi kamu chen tai, Pathen thua konin kichen tah in kihilna ho kahethem e, tia kipa thu hin seiya Pathen min thangvah dimset i um jing uvin, nangho jal in jong Pathen min sangtah in avelin kathangvah kit in. Chule taonan kahin kop e, hapan hung pang o, eiho jong taonan kikop jing hitiuve, tia hin sei ho le taona ihin toudal jing ho jeh in jong nachung uva kipa thu kasei. Hiche mi khat mi ni taona ho jeh a chu, chuteng tahle thilha natohna a serious dan nahetthem uva, galsatna namu chen uva, nahin taona ho chu Pathen phattheiboh a, tunia hi mi tamtah lungthim sunga Pathen houpina chang dimset um ahi e. Hia chu itao jing uva, gal isat khom jing ding ti kaseidoh nom in ahi. CRT, GMFDI kiti hi thilha houna mun ahi ti kichen tah in isei jing tauvin. Chule thilha hou ahiuve itiu hi imo seiseu hipon, ilunggel u isuhto uva, amo phinna le amo musitna isei jong hipon, atahsan nau le athusei u le athilbol u le alhagao chan jouseu Pathen douna le Pathen thu suhnemna le thilha thu choisangna, mijoupa Satan in alhimlhah mite ahiu kichen tah imu jeh uva chu thilha hou ahiuve ini ti jing uva, chule sah dinga lom ahi dan u kichen tah Pathen thua kona imu jeh uva thilha hou itiu ahi. Chuteng tahle phat chesa a kona ihin sei jing u chu CRT, GMFDI kiti hi Antichrist kiphonna, chuteng tahle Hindutva lhagao vop ho ahiuve ti kichen tah in photchet jing sau jong ahitan, hiche ho chun nilgol louhel a amaho hi thilha hou ahiuve ti chu kichen tah a phondoh jing ahi. Chuteng tahle akamchang le athusei doh ho jousea kona jong hi avel avel a seitam ngailou a thilha hou ahinau kiphong jing ahi. Video last pen teni a jong Mister Thinthang in Chinkholam Pathen toh kakihou jinge tinu question thupi tah adongin, Bible hi koite jui ding ham, chuteng tahle Bible a Pathen kikan ham tia Pathen thu dungjui hin donbut in tia adoh laitah chun Chinkholam in ama ngaidan khat kiseiyin, Bible chu achamkim in, betap theilou, lahdoh be theilou, ahinla hichea chun Pathen akikan poi tin, thilha thuhil dopsangna dingin Pathen thu chang khat jong aphong keh poi. Ama ngaidan tah chun ana khum khan donbutna ana bolin. Hitobang chun asohpa Thanglinsei in jong Bible thu seidih kit louvin, apinu, thilha jongnu thusei chu asupport jal kit in, hitichun Pathen thu a hilchetna chang khat jong neilouvin, amateni mudan le ngaidan maimai chun question thupi tah chu donbutna ana bol hin ahi. Ajeh chu mi jousen atahsan le mi jousen akineppi pen a kigelnu ahitan, aleitol a Pathen Lhagao Theng hung kiphonga Pathen amatah in eihung vil thei ahi tinu chun, Pathen thu hechen lheh henlang, Bible thu toh mi hi kineisah henlang, Christa melhoina le gospel kipan thupha le Pathen mi huhhingna thu hi Pathen thua konin phongchilset le kilom ahin, hichenu chun Pathen thu chu asnerin amaiya table chunga akoiyin, Pathen thu nahsah lou beh in abolin, thilha thu joh keiman kahe nai ti joh dopsang jingna ding chun kot ahong, ahong, ahong jingin, Pathen thu chu aselmang, aselmang jep jingin, mingol tamtah alhem bebe jingin ahi. Hia chu thilha hou ahiuve itiu chu sah dinga lom le ahi dinga lom mong mong ahin, imo seiseu hipon. Ahinla amaho vang hi Pathen hou a kigel uva, Lhagao Theng changa kigel uva, vangam kai ding amaho bou dan a kigel uva, vangam a amin kijih chu amaho bou dan a kisei jing uva, chapou tah umte chu ahiuvin. Hitobang tah a chu ni 700, ni 800 taote kahi tauve. Keiho hi bolmo kidang jouse bol theite kahiuvin. Leitol a hung lou hon, imacha nabol thei pouve, tia chapou tah a mi musit jingte chu ahiuvin. Hitobang tah a Pathen nei lomlom te chu ahiuva ahile, amaho context chun ga gelpi hitiuvin. Hitobang tah a Pathen nei lomlom te kamchang chu tunin themkhat ga ve hitiuve o. Tunia kin Pathen thu kahin sei a le ban, sun neo jong Pathen thu sei hen natiuva, hubanga mi demdem jing nati thei uva, ahivang kei jong kasei chu Bible thu ahi nalai. Bible thu sei jing pa ban hitobang a chu nei musit thei uva le, tunia aleitol a Pathen Lhagao Theng in ei umpi uvin, ei hung vil uve ti ho loi kamchang hi ve uvin lang ipi nasei diu ham? O, hia chu kathum a kei toh gom a dinga hiche ho loi kamchang hi ve masa hiti uvin ban le Pathen thu a in lut diu ahi. O, Doctor Anonymous, hiche pa hi, nasatah a ahin comment jing ahin, tamtah huise tahtah asei umin, ahinla aphadom pen kahin ladoh ahi nalai. Hiche laiya comment hi veleu chun, achung langa sei ho hi personal attack na ngana thu sei dimset in kachim ngap pon. Ahinla, last paragraph langa sei khu, masanga koimachan nahet khah lou, ken jong kana het khah lou, Uidul Sonneo ahin ti chu. CRT nadem a pat mi jousen nahet ahin, nangin CRT dem hi lakna teitei ding, mi het teitei ding, sum muna teitei ding, eiti chu. CRT nadem jeh a Kuki nam sunga mi jousen nahin hetdoh ta hi Uisu. Koima nang nahet lou pia, min Chinkholam le Thanglinsei bou het chu me, ahin ti chu. Hitobang hi Pathen lhagao kachang e, vangam kai ding kahi ti ho kamchang ham o? Ani judge uvo chu loi hi. Judge kati dan chu, ani vet kah uvo. Na, a Pathen het dan a kisei dan le akamchang hi ve uvo. Pathen mi ho kamchang chu dan ham chi hi. Solchah Paul lhagao theng chang, Peter lhagao theng chang, solchah te jouse lhagao theng chang ho chun hitobanga hi amaho tahsan lou ho chu hitobanga hi nahou jiu mo, Uidul Uisu tia, na, chapou tah a sum du mana, ahilou le minthan nom mana, mi het nom mana. Ais, tamtah sei ding kanei chu chu ho. Ahivang chu hi, chu loi hi ini la hile, na, hitia hi man theilou thu ngan kisei doh a. Hia chu akamchang maimai u hi ani simdoh phat tin, ken vang donbutna chu hi bolkham jong kasa pon, akibuipi chu Pathen thu bou hi. O, abana ho hi vekit hiti ve. Lalneo Haokip, Sonneo Jongno, Chinkholam in natahsan lou le hung uvin, chuteng adih lou le kituilut ute tin. Nang la, chi dinga nakicha in, chi ngam, nachi ngam pon gal a mi nadem hi naphah lal man ahi bou ve. Seithem hi o, nang hi Satan nahi bou ve. Mi phalhem, jong mu nal. Ais, lhagao theng chang mi ho kampao ho mo chi hi. Lhagao theng chang mi ho, Pathen thu dungjui tah chon mi ho kampao ho mo. Na, anop apha a emotional gambling abol, mihem hi blackmail abol jing u chu. Hitia hi kichem jing u hi. Na, mi nuisi, mi phin tabang hiu chu. Ahi chu mi choudoh tei ding u chu. Choi kisen lang, ei hi kilunghang tei le ti chu. Hichu chu Satan lungchang ti ngai chu na. Hia chu, akamchang dungjui tah ei ga kidonbut hen lang. Na, kamphalou tah khat lunghan thim tah kisei le. Pathen natong kahi ati kit, Pathen natong kahi nati hiti pou chun, ai ti kit ding mi hi na. Alua kap u le atomei a mat ding, atomei a ikop u le alua mi mat ding, hitabanga chu Satan hin jon chih tah man u ahin. Hia chu choloi kamchang ho hi kisuh neo na ala got lou ding. Thilou ahi jeh uva chu hitabang asei diu a lom hitia gelpi top top ding. Hia chu ni 7, ni 8 tao mi ho kamchang ham, cho chu judge uvin kati na hi bou chu. Minthang Kuki, Satan chapa Sonneo, GMF Diamond a Satan naloi hon, mi khat atahsa pumpi apechai uva, Evan nun asuhdam, Jesu mina, chujong chu jou thu he nati kit a, abol thu he nati kit ding ham. Chujong chu Chinkholam pe hi bou chu. Ahi chu ama thilha lengnu hi in, thilha lengnu hita chu mi abol ahi bou. Ama jon chih na ngana kilhem lha nahi uve. Nangma jou sei kicha lou Satan nahi lou le ipi ba nahi ding ham. Hia chu ve to. Pathen umpi mi kahi uve. Bolmo kidang, Jesu mina bolmo kidang le Pathen manchah mi kahi uve tia ami hou nau le akamchang. Ahi chu amaho mitmu a chu eiho hi Pathen helou ihiu ta chu. Atheng tah sei dinga chu. Pathen dou ihiu ta chu. Achuti ahile, chubanga Pathen toh kinai mi ho loi chun gospel kipan thupha a mi hi thajo ding u leu kilom hi chu. Na. Eiho jong amaho hi gospel kipan thupha jo amat ding igot uva, jo tho ding igot uva. Ahivang amaho jong hin hunam le engset u san le gitlou u san a mi hi thilha kaosi tang u. Ahivang Pathen mina thil kidang bol thei pen dan a kisei te hi kit u chu. Namu uva, ipi lhagao a chi hi. Hia chu athilbol akidang abol jouse jong khu hiche kam ngailou lhagao khun abol ngai. Hiche kam ngailou lhagao chu koi ham, Diabol chu hi chu. Hia chu buina ding imacha umlou beh bou. Ibola nabui jiuva GMFDI hi tahsan ding, tahsan lou nati jiu ham. Akamchang hi ve tang u. Hiche tobang hi Chinkholam Manufacturing Company a kona hung pengthah ho hi chu me. Namu uva. Ahi chu Pathen toh kihounu ahi tiu chu la. Ama thusei chu atahsan uva, hitobang kamchang ho ahin tho chu la. Hichun ipi lhagao in avop u ham. That means devil tina hi chu. Alhagao chan chu thilha tina hi chu. Hiche chun thil kidang abol u chu me. Nahet them tauva. Hia chu Thuphon bung 16 nan. Hiche ho chu thil ho lhagao hiuvin, vannoiya thil kidang bol ho ahiuve ti. Dihchat, dihchat jeng ahi. Hia chu thil ho ahiuve ti chu. 100% sure hi jing ahi. Hijeh chun koima chan lungdonna nei hih beh uvin ti chu katem jing nahiu ahi e. Chin Vosilo ti dam kahepoi min jong chu. Kingah doh o, Pathen a kon nahile min nan dal tah na. Ti chu jeng chu mo chu. Koima hekham bon hilou a. Pathen loupina kiphong khu nana khang a jong najah jah jing hilou ham. Kaosi namsi nahi. Mi jouse nahet hitai. Please shut up. Kate, akamchang ho hi veleu chun na. Hia chu Pathen worship kiti hi truth and obedience kiti hi ahet lou beu chu. Amahon worship Pathen houna kiti hi thil kidang bol ding, kau ho no ding, thilha no ding ti bou ahi. Pathen hi apatep u chu. Na, solchah Paul hon kaosi, thilha tia no dinga hi priority a mission apeh u lou chu. Jesu jong apeh lou chu. Cheuvin, keima thupeh jouse anit diuvin, leiset kol ning le seijui kasem un ati bou e. Hiche ho tabang hi alungthim uva ging momo lou. Thil kidang kiti bou hi angaisang e. Hia chu thil kidang chu Satan in ningnung le abol jing ding ahi ti lou. Hitabang tahsan mi ho chu itim ti jongle Pathen mi hilou hel, Lhagao Theng umpi mi hilou hel, ahivanga chapau tah Lhagao umpi mi kahiuve atiu a. Na, amo le mo hi kisei kisei jing, kivahchoi kivahchoi jing ahi. Hia chu solchah Paul hong chu vetang u, Jesu hong chu vetang u, aman thilha no mi asuhdam, ahivanga akimvel a asuhdam theilou ho loi chu kaosi nahi, thil kidang nabol thei poi tia koima nahou lou u chu. Ahile tunia Pathen in eihung vil uve ti ho loi hi vetang u. Amo thilbol vang bol lou jouse chu kaosi ahi, thilha ahi ati kit jing u na. Hitabang Lhagao chang mi kiti chu thilha a kon ahi ti kichen tah kimu in, athilbol jong thilha ahi ti kichen tah kimudoh ahi. Thangton, ahilou, Thangtong Chongloi, kaosi lengpa, habol o, namolphouna ding phat anai tai, nanungjui kaosi ho jong kihabol thei lheh uve. Hiti chu hi chu na. Hia chu emotional gambling a hi mi kichepna jong. Hia chu akamchang hi vetang u, ni 7, ni 8, ahilou le Pathen Lhagao, ahilou le mi pengthah ho kahiuve ti kamchang momo hi na. Nangho le nahon study kibol tau. Donbutna ding tamtah um chu ahivang kaha sei lou ding chu, hia chu choi thunong nai ngan ahin, ahinla thilha ahinau pa chu photchet dinga evidence a kahin vetsah jiu ahi. Dominic Haokip, nathusei kangai ngai le Chingkhulam naphah lal behseh a, thangsi behseh a nadem, naha dem ten dan ahi bou e. Hia chu gospel kiti hi kichungnun chuna dinga lah kiu ta chu mo ahi na. Ais, kichungnun chuna ding competition ding dan a hi agel uva. Abol thei lou lou chu tol toh lho be ding ti dan a hi gospel a kimat kit u ta chu. Hichu koi lhagao ham, thilha pu lhagao hi chu. Satan chu asumang ding le athat ding a hung hi ti chu la. Satan chu mi abol thei Pathen toh kihetna ding kiti chu asuh tol toh chutbeh a, na, asot beh jeng hi chu. Pathen thu suh nin, hichu hi chu, ana toh chu. Namu chen ma. Hiche lhagao chu navop hi chu. Dominic Haokip. Na. Thangngam Haokip. Soneo kiti pa hi Pathen thusei Bible a ding nahi sah u ham, athusei hi ngai jong in. Pathen thu jong asei poi. Mi dem ding le mi kalna ding bou a thu asei bou ve. Ahina kaosi hon aphondoh phat na mo khon khon, mo lunghan han ahi tai. Ngol ahi tai. Kaosi a ingoh uva, hiche kaosi kahi tai le, kaosi pu chun leitur chu thilha nahi kati le atahsan kit lou e. Hichun ipi vetsah, kaosi thusei atahsan jiu, ahivanga, kaosi a ngoh pauvin, leitur chu thilha nahi ti le atahsan kit lou chu. Hitabang tah chu amo le mo kilhem le leu hin na. Nuijat um a mu. Chule, athusei hi ngai uvin. Pathen thu jong asei poi, mi demna ding le mi kalna ding. Hia chu alhuh bou hi, Pathen thu kiti mong mong toh, kichi de lou dinga Satan in asuh ngol u ti nai ta. Bible thu ngan kisei a, Pathen thu kidom sanga, na, athilha nau ipho ding jong le, amo emotional gambling a banga kibol lou a, Pathen thu nitin sei kiti a, thilha aho dan u kiphotchet pi hin. Hiche jong chu ngai thei talou a, alunggel uva hi na, thu amo sei doh doh jing uva. Apinu kiminphahna, apinu kipachat louna phatna, o agin phatna hile. Hita hi, asei se jouse le, adem jouse dan a agel ho chu kaosi nahi, thilha nahi ati jing u na. Amo dinga hi Joseph holoi jong, Amos holoi jong, Hosea holoi jong, na Ezekiel themgao holoi jong, Daniel themgao holoi jong, aboncha thilha kaosi tina ahi ta chu. Ahi chu Chingkhulam bol tabang abol lou piu chu. Chingkhulam bunga platform atundoh uva, hoilai nahim, namin ipi ham, Site nahim, Kaote nahim, ti ho pua Daniel themgao Hosea ni bol lou piu chu. Amaho loi Pathen thu het dungjuia hi, Daniel themgao jong kaosi tina, Joseph ho jong kaosi tina, Abraham ho jong kaosi tina. Hitia chu Pathen thu kichepna nei a, apinu hin alhep ngol deh jeng un. Oh, hia chu Chingkhulam CRT natohna kiti thil houna itiu hi adih mong mong e sopite ho. Imo sei sei poi. Adih mong mong e. Amaho musit le mudan aman hi poi. Ahinla atahsan nau chu Antichrist natohna thil houna hi iti jing u hi kichen tah in Pathen thun avel vel aphongdoh jingin, Pathen thun aphon kihou louvin akamchang uvin jong aphongdoh jing e ti kichen tah mudoh thei hi. Oh. Houpu Khongsai, thilha lengpa Sunneo, Pathen mi nile ipi dinga thilha nanodoh thei lou ham? Kasei tah chu. Vomingol, thilha manchah najahcha lou. Pathen mi nile ipi a thilha nanodoh thei lou ham? Hia chu amaho loi dinga hi Daniel themgao ho, Joseph ho jong chu bonchauva mingol le thilha na, Pathen mi hilou tina hitau chu. Hiti bep sua hi Pathen thu kichepnau hi in. Hia chu Bible heroes hanga chungnung joa kigel teni, Thanglinsei le Chingkhulam Manufacturing Company a kona hung pengthah ho hiu ahi. Hitobang ho loi chu thilha akiti lou le ipi ding ham na? Comment a hung sei uvin. Chu loi hi thilha ahi mong mong bou ve, hin ti soh kei uvin na, natahsan uva, namu chet uva ahile. Oh. Hia chu hiche thilha ho loi hi kichen tah a akamchang ho hi kiphondoh pi jing ahi. Mi tamtah chun, ipi a chu post nasim sim a nati an mai thei. Ahia chu foul language a hi mi tamtah sensitive i um uvin. Kaloinu jing jong very sensitive khat ahi in. Hijongle amaho hi thilha ahinau Pathen thu a iphotchen kihou lou, akamchang ngei uva jong photchet pi jing ngai in, akimudoh teina diu evidence a jong kitahdoh pi. Apha dom dom in kan tah nalai chu sopite ho. Kanu te khat um chu, akamchang u dimset a koi na. Mi agaosapna ho tamtam ve ta. Ai, chu ko tahdoh di kanop ji chu khat veve le. Ahivanga, ipi, miching ahiu ahile thu kisei mi jong hethem tauvin, kei sei ho jong hi mi tamtah dinga val khopset, ngaiha khopset ahitai kati a chu. Kakitepna na apha dom dom kan koi nalai bou chu. Uidul, uisu jong kiti ho chu nepte nalai chu. Alheng bet bana mi hon ho, hon a hung kitahdoh le. Hichu ipi ti Pathen hou ni 700 ni 800, lhagao chang, lhagao umpi mi kihe. Ti chu iti thei mong mong di. Na, akamchang uva pat a hung thilha hinau kichen tah kimu ahi e. Mimin Haokip, nengsit manin mi mo dem dem hi Sunneo, nang tobang ho jeh a inam sung u boi ahi ta e. Jong kichihsa. Hia chu ve to. Pathen thu a kona ahet chet umlou, amu chet umlou. Apinu in microphone hin kidop ma, vannoi gamlhang jouse asap khum a, ama kichapona atho tobang ahi, chutobang lhagao hi avop jing u chu. Ahia chu GMFDI chu abol u chu ipi ham? Kisei ta chu la. Pathen thu a minute 10 asei diu. Minute 50 a mi adem ding u. Minute 50 a na. Hitia chu thilha thu sei diu, Chingkhulam le Thanglinsei pachatna sei diu. Tia Mister Khaipun jong asei soh kei ta chu. Hichu tobang bep chu hiu chu tua hi. Hia chu Pathen thu kihilna lou a, hung kipui tei jeh uva chu. Hitobang kamchang ho alha ho hi normal a lahpeh na ta chu mo hi. Ahia chu thilha ahi jeh uva chu. Thilha chun hita chu thu sei lou le, thu pha pha chu ba sei diu na. Hia chu ihet them diu ahi. Proverb bung 15 chang 28 isim teng ahile, midih in mi thusei iti donbut ding ham ti phatecha na ngaijin, alunggil in agel in, ahinla migilou ten vang akamsung uva konin thilse jing asei un, twi kisung lha abahsah uve, ati chu. Hia chu michonpha, midih hiu henlang hile, Pathen thu kisei phatecha cha ahetsoh kei ding u, hiche ho chu lunggil a angaito diu chu. Kei bang hi phat sotpi tah a kona katahsan thudol muchetna ding le kholchilna dinga mi tamtah toh jong Pathen thu a kahung kidebate a kahung kinel to peh chu. Ahivanga kamse, kaose ni thilha hita koima kahung kimusit lou piu chu. Na, ahile tunia Pathen toh kihou penpen dan a kigel ho loi hi ve to. Leitol a Pathen umpi mi kahi uve, mi pengthah kahi uve, lhagao chang kahi uve, ni 700 ni 800 tao mi kahi tauve, bolmo kidang bol kahi tauve, ti ho loi kamchang chu namu chu na tua chu. Ei Pathen neilou a gel pen pau jong ithodoh kha lou beh ngen a mi ahou chu. Hitobang jum le ja helou a chu Satan in alhep lhau ahi. Hia chu migilou ten akamsung uva kon thilse jing asei uve ti chu amaho loi hi, hiti kichen tah thuchen asei chu dihchet ahi. Ahile Bible a Matthew bung 22, chang 38 pat 39 isim teng ahile Jesu Christa in relational category ni ahop khen chu. Horizontal le vertical relationship asei um chu. Houhil, chondan thupi lah a pipen hoi ham, tia Saddukai le Pharisee hon adoh pet a chu, Jesun hitin donbut in, akhatna, nangma nalung pumpin, lhagao pumpin Pakai na Pathen chu ngailun. Hichu thupi apipen le amasapen ahi, atin. Anina a, chutobanga chu nangma nakingailut bana naheinu kom nangailut ding. Hilai hi Jesu Christan love relationship ni hi layout abol chu. Khat chu horizontal, khat chu vertical. Cross lim ahin vetsah chu. Vertical chu cross atun pa hi ahin, horizontal kiti chu cross apheilang pa vetsahna ahi. Hichun ipi vetsah ham, cross atun lang chun Pathen le mihem kikah a relationship vetsah ahin, horizontal pen chun mihem le mihem kikah a kingailut diu dan avetsah ahi. Hia chu Jesu in akhatna Pathen ngailu in, anina mihem ngailu in ati. Na. Hia chu tunia hi thilha ho kamchang hi kichen tah kavet teng le sopite ho, amaho Pathen kahou uve tiuvin, lhagao chang kahiuve kitiu henlang hile, eiho mang thilha ho ahi iti jeh uva chu, akamchang le athusei lou le aumchan u, very poor quality, very poor moral anei dan, na, anei dan u hi ivet teng le gospel ngaicha mong mong hiuvin, Pathen ngailutna ngaicha mong mong hiuve ti kichen tah kamudoh ahi. Hia chu tunia hi vertical relationship le horizontal relationship hi chomkhat ihil diuvin kadeisah in, Pathen thu chomkhat in ikihil ding u, angai jouse a ding jong, chuteng tah thilha ho a ding jong. Hiche Pathen mi ngailutna relationship, horizontal and vertical relationship, cross mi ngailutna hi chomkhat in ikihil diuva kadeisah ahi. Hia chu i topic diuva chu CRT, Pathen ngailutna le ngaidamna hetheilou ho. Hiche ho loi hinkho hi ngailutna le ngaidamna, Pathen ngailutna le mihem ngailutna hi neocha in hil diuva kadeisah ahi e. Chule tuni Pathen thu ihung lutna diuvin a focus nom chu horizontal relationship pen joh a focus ding ahi. Vertical relationship pen chu horizontal relationship umlouva le kinei theilou ahi. Hia chu horizontal relationship mai pura thilha ho hi fail ahiuvin, hichu anei masat theina diuva vertical relationship hung doh theina dinga chu, hiche pen chu ihil masat diu. Chuteng tah le eiho a dinga jong kaseidoh nom ahi e. Christian hinkhoa ngailutna le ngaidamna kiti hi poimo pen ahi. Poimo mama jing, apoimo thil tamtah aume. Hijongle hitobang basic understanding teaching a dinga hi ngailutna le ngaidamna kiti ho hi Christian hinkhoa het dinga poimo mama jing ahi sopite ho. Ajeh chu ngailutna le ngaidamna kiti hi inei talou jeh uva chu tunia political situation, na, geographical situation, aban tah le religion situation, spiritual kiti ho jouse aboncha sigam hita chu igamsung hi. Hia chu tunia thisan naisan kisuna, drug addict tamna, lou le ai thanghui tah khangdong nungah gollhang hinkho man theina, ahilouleh igamsung uva thingnoi sungnoi chavalna tamtah kisei ho, nehguh chahguh tamtah umna ho, kel le dangchah phatlouva hinkho beina, ahilouleh hinkho hoilai lai tamtah jouse mollem gamna thei. Hichu ipi jeh ham? Ngailutna le ngaidamna hinkho kiti mi tamtah in Christian hinkho a ivop talou jeh u ahi. Kiphulah nomna jing, kisahto nom jing, kithato nomna jing ngan lungchang mihem tamtah in kivop ahi. Hitobang chu ipi jeh a inei theilou ham? Ajeh chu horizontal relationship Pathen thun eihil pen chu mi tamtah Christian hinkho a um talou ahi. Pathen ngailu in, dan khatna chun Pathen ngailu in atin, dan nina chun mihem ngailu in atin ahi. Tunin Pathen kangailu e mi jousen atin, ahinla, hiche Pathen ngailutna pen chun horizontal relationship a chu ahin phondoh ding ahi. Hiche pen chu mi jouse hinkhoa mu thei um talou jeh a chu igam u hitia hi boi. Hia chu tuni lesson a ding hin, thilha ho le Chinkholam thilha houna pen hi kichen tah iphondoh kit masang uvin, hiche ngailutna hetthem theina diuvin hil hitiuvin, chule eiho a dinga jong kasei nom ahin, hichea Bible a kahin pansat nom le Bible thumun dinga kahin deisah chu Matthew bung 18 chang 21 apat 35 hi isim diuvin kadei jin ahi. Matthew bung 18 chang 21 na chu sim teng le, chupet tah chun Peter ahenga ahungin ajah a, Pakai, kasopin kachunga ijat vei achonse le kangaidam ding ham? Sagi vei gei jin em? atin ahi. Ipi a Peter chu Jesu Christa koma hunga, kasopi achonsetna ahile ijat vei kangaidam ding ham? Ahilouleh sagi vei chan joh tina ahidem Pakai, tia ahung doh ham? Ajeh chu Juda ho chondan dungjui tah le Juda ho kihilna dungjui tah chu mihem in ahat tah ma mi angaidam theina hi thum vei ahi ti chu na. Chule eiho Kuki society ha sunga jong hilou, ahat tah ma mihem khat chun vei khat abol khel kingaidam, ni vei bol khel kingaidam na, thum vei hung lhin le vang chu hiche vang hi abol thei tai kitia koima kingaidam jou theilou chu na. Hiche banga chu Peter hin, chuchu Juda te lungthima cham jing sa khat chu ahet ahi. Ahivang Jesu hi mi ngaidam hatpa Pathen ahi ti het jeh a chu, thumvei, mihem in thumvei ngaidam jongle Jesu in vang vei sagi chan beh ngaidam jou inte ti het jeh a chu, Jesu Christa koma chu sagi vei gei chan, sagi vei chan gei hi kasopi suhkhel chu kangaidam jou a le, adang chu phuba kalah thei tam ti tabang a doh ahi. Ahivang Jesu in Peter lungthim chu ahe in ipi ti hin donbut am? Ajeh a, sagi vei gei jing kati poi, amavang sagi mun 70 vei kati jo bou ve ati chu. Sagi mun 70, ijat ham? 7 into 7, 49. Ahile 70 le 7 into 70 chu 490 tina ahi chu na. Mihem kum asot pen a ihin jat chu kum ijat hi um? 70, 80 years, ahat toh ho jong 100 years lhing jou behseh umlou chu na. Chu chu extraordinary mong mong life expectancy ta chu. Hijongle normally ta a, alhangpi khat na life expectancy chu 80 years hi chu mihem a dinga. Ahile Jesu in mihemte chu vei ijat ngaidam in tia, 490 times ngaidam in tina ahi chu. Ingaito ahile, ipi seinom na pen ham, nahinkho pumpin mi ngaidam in tina ahi chu. Na, ajeh chu ipi a Peter in sagi vei le Jesu in mun sagi vei ti ho hi ahin min pham. Bible a hi sagi kiti hi very popular teaching khat ahi chu. Vetsahna Mark bung 17, Mark bung 16 chang kona, hapta ni masapen ni jingpi tah a thoudoh chun Magdalene Miriam asunga kona thilha sagi anodoh nu henga chun akilah masapen ati chu. Vei sagi jen tah Mary Magdalene hi Jesu in huhhingna thu ana seipeh ahin, asagina a Mary Magdalene hi Jesu Christa keng khophang bul toh hung kinai pen minu hung hi ahi. Oh. Ahile, Thuchihbu bung 24 chang 16 chu isim kit ding ahile, michonpha chu sagi vei lhu jongle athoudoh kit jin, ahinla migilou vang chu sitna a lhu tei ding ati chu. Na, sagi kiti hi very important lesson khat le very important number khat a pang jing chu. Lai chu michonpha chu sagi vei lhu jongle thou ding ati chu na. Ahivanga migilou vang chu alhuh le kichai ding ati jing chu. Na, hia chu sagi kiti hi salvation, huhhingna thudol a dinga poimo tah ahi. Job bung 5 chang 19. Gentheina gup ma kona aman nahuhdoh ding, sagi tengle setnan natohkhah lou ding ati. Hia chu ivet teng ahile sagi kiti hi very, very important lesson khat a hung pang jing hi chu. Na. Chule hiche sagi kiti hi, sagi mun 70 vei ngaidam in tia, ipi jeh a Jesun Peter koma ahin sei ham? Hiche hi Pathen mi ngaidamna ahat dan. Na, Pathen mi ngaidam jouna alet dan hi kichen tah a sei chu, vetsahna chu. 7 into 70 chu Daniel bung 9 chang 24 le 27 na kisei. Daniel hapta 70 khu Jesun Peter chu akomu nom chu. Hoitah a ivet ahile na. 490 years lut hi chu. Pathen in Juda te ngaidam dinga phat napeh pen chu. Daniel khang laiya chu, Juda te hi Pathen danthu palkeh a chonsetna sangtah a ahinkho vop phat na chu, Pathen in Israel te hi paimang ding le dalhah ding ahin got jing. Hiche phat chu Daniel hi dil suatao a Pathen koma amite chonsetna chu, ama chonsetna lah a ngaidamna ana thum lai tah chu. Chuti momo hile tah a, Pathen in Daniel themgao henga donbutna ana pe a. Hiche Juda mite hi amaho dinga phat kum 490 kapeh ding ahi. Chu Daniel hapta 70 tiu chu kapeh ding. Hiche chu, hiche kah sunga chu amahon Messiah Christa, amaho lhatdoh dinga hung pa akisan mai le kangaidam ding. Nam mi ahinauva, goulu ding ahinauva, lhenchom ahinau chu kapompeh jing ding. Ahivanga hiche phat sunga hi akisan lou uva ahile, keiman kana peidoh ding ahitai tia Daniel themgao henga ana pe chu na. Hitia chu Pathen in BC 457 a pat a ahin sima Daniel hapta 70 sungse chu kum 490 chan chu ahin sima. Ahivanga Jesu Christa cross a thi chan gei le van a kaltou chan gei le seijuite in kum thum le keh chan gei Jesu chedoh douna atoh chan gei a jong Messiah kisan dih tapouvin. Achai chainan Pathen a dinga solchah nukhah pen le themgao nukhah pen Stephen chu songin asap lih tauvin. Hichea Stephen asei chu ipi tia, nangho in Pathen themgao natha lou koima cham pon, Pathen ngailutna danthu le ama Lhagao Theng nasun uve tia nasatah a Stephen chun vailhahna thu ana sei a, Pathen Lhagao Theng in Israel chate adalhah dan chu kichen tah a aphondoh a, Stephen chu ana thi a, vankot a Christan alemna ding agalmu a, kinem tah a ahinkho chu ana chan ahi chu na. Hichea kipat a chu Gospel Jerusalem le Samaria bou a ana kisei pen chu vannoi leiset kolkimvel a dinga Pathen in Gentile te lah a dinga Gospel ahin lhangsap sah a. Masapen a Cornelius insunga kipan thupha ahin lhut a, chujou a solchah Paul ahin manchah a, Asian continent, Mediterranean continent, chuteng tah le Asia Minor, Europe, aboncha kia Gentile te lah a gospel kipan thupha ahin phon a. Na, kichen tah gospel kipan thupha chu Juda ho lah a confine pen chu vannoi leiset pumpia phon jal a um a, Pathen in nam theng ding le nam lhen dinga nam bih khat nilhen pen chu tua hi Christa tahsan jouse chu Pathen nam lhen ahitai tia tahsan jal a phondoh a, Pathen mitmu in atheng le abuh koima um tapoi. Abona Christan asoh alhatdoh le Christa ngaidamna chang nam theng ihi soh kei tauve tia Peter henga jong ajan manga ana kilahsah ta chu na. Hitobang tah chu Pathen ngaidamna chu aloupi dan pa hi Peter henga ana phondoh ahi. Ahivanga hiche Pathen ngaidamna pen chu eihon nahsah lou beh a i um uva ahile sopite ho, i lungthim uva chu ngaidam thum nom theilouna le chonset thanopna i nei den thei uva, hiche Pathen mi ngaidamna pen chu i chan kit thei uve na. Hiche chu Peter koma kichen tah a ahil nom ahi. Hiche chu ahetthem na dingin Jesu Christan tulem khat hitin ahin hil tan ahi. Ngaidamna chungchang kichen tah le mihem horizontal relationship na, love relationship kichen tah a mihem le mihem kikah kingailutna i nei thei uva i kihetthem thu theina diuvin Peter henga chun Jesu Christan thulem loupi tah ahin seiyin, hitin ahin sei tan ahi. Chang 23na a chun, hijeh chun vangam thu hi lengpa khat asohte toh sum sutoh dinga kigua toh kitekah ahi. Na, mi ngaidam nei thei ho le ngailutna nei ho chu vangam lut ding ahi. Na, hia chu hiche vangam thu pen chu hiche thulem toh hin ahin tekah a, vangam lut thei ding ho chu mi ngaidam thei ho hiding, ngailutna nei ho hiding ahi ti vetsah nomna a chu ahin sei. Ahile hiche vangam a sum sutoh pa toh ahin tekahna chun athusim chu hitin ahin pan tan. Hiche sum sutoh pa chun sum ahin sutoh pan tan ahile, alah uva khat ama talent 10,000 bat pa chu ahenga ahin kai tauve ti chu. Na, talent 10,000 kiti hi agim agim nei ahi sopite ho. Bible theme commentator khat in, commentator khat, ipi ta, Adams Clarke na, aman aseina a chun, hiche talent 10,000 hi in terms of gold a sah ding hihen lang le 10,000 years kisa ding ahi ti chu. Namu uva? Ahitah le hiche bat kiti chu sah jou chi momo hilou tina ahi ta chu. Hitobanga chu lengpa sum asuhchat ve chu hiche pa chu. Imu uva? Hiche phat na chu asum sah ding dan chu tam mama jing ahi. Ahivanga ama chun ipi asei a, chang 25na, apeh ding ima neilou jeh in apakaipa chun ama toh aji achate anei chengse joh a, chule dit dingin thu apetai ti chu. Na, aji achate chuteng tah anei gou jouse man henlang joh jongle talent 10,000 chu asahdoh jou lou ding. Ahivang lengpan asahdoh kha khom sa ding tia lunglen tah chu thu atanpeh got ahi. Ahinla amapan ipi ti hin donbut na. Achuti phat na asohpa chun abohkhup in chibai aboh in, Pakai, nei khongai tadin o, abonin sadoh kit nange, ati chu. Ipi ti sahdoh ding ta, hoilai a kilah a ipi ti lo dem, gel hahsa tho chu na. Ajeh chu Bible thempa in 10,000 years in terms of gold a sah thei dinga um ding bou e ati chu hiche bat pen hi. Ahile amapa chu ipi ti sahdoh mong mong dem, ahin khulum keng tong jongle na. Asahdoh jou lou ding chu. Hijongle lengpa gotna a thutanna lut ding chu ada behseh a chu Pakai in sadoh nge, nei ngah tadin ti chu. Ahivanga lengpan ipi sa abol kit na. Hichun lengpan, ahilou le apakaipan alungset behseh in alhadoh in, asum bat jong chu abeisah angaidam tai. Wow. Loupi lou ong na. Sopite ho. Apakaipa, alengpa chun asohpa umchan chu avet a akhoto behseh jing, aji achate jong chu avet le akhoto behseh jing, lhadoh jing tauvin. Asum bat chu ngaidam tange, ati ta chu. Hichea ngaidam ti pen hi 99% hilou chu, 100% a ngaidam hi. Sopite ho, hilai muna imu thei chu ipi ham. Hiche lengpa chu koi vetsah, Jesu Christa ahin. Bantah le hiche sum bat pa chu koi vetsah ham. Mi chonse nang le kei vetsahna ahi. Talent 10,000 chu ipi vetsahna ham. Chonset chu ahi. Chonset inei u chu ahi. Penpi chonset inei u chu ahi. Eiho chama hiche chonset chu ikisuhtheng thei talou, ikisahdoh jou thei talou ahi. Inkhulum keiuva hiche chonsetna chu sadoh ding hijongleu hen, ikisahdoh jou lou diu ahi. Ahinla, tunia, kineosah tah a dilsu puma, Pakai henga, Pakai kachonset ngaidam tia itaonauva chu, lengpan sohpa sum bat jouse angaidam uva chu, Christan Calvary Cross a chu ichonsetna jouse hi thengsat le bat imacha umlou hel dinga, na, zero baki a, boncha suhtheng sel a, ngaidamna bulhing sel a ichan ahi. Amen. Hiche Christan eingaidam nau hi ihetchet ngai chu tunia hi. Pathen in eingaidam nau hetchet soh kei leu hen tunia hi gal le tol umlou diu chu ilah uva. Pathen mi ngaidamna hetchet soh kei leu hen isopi sanggam musetna inei lou diu chu. Pathen in nangaidamna hi muchen set le chun melma inei lou diu chu. Pathen in nangaidamna hi muchen set le chun mi khat chu Nangma lunggel toh kitoh lou mina chu musitna le ama suhnemna thu isei lou ding chu. Pathen ngaidamna le hiche angailutna hi muchen sah le chun sopite ho, tunia hi ikimvel uva kijoh thangna, kineh guh chah guh bolna, chuteng tahle kiseiset, kimusit tona, corrupt policy, corrupt tah i society u moral corruption umna ho, hiche ho jouse umlou ding chu. Ipi a hiche tobang a poor moral conduction hi ilah uva society sunga um hitam? Ipi a hitobang civil sung hi, civil kivaipohna pen hi ipi banga se hitam? Ipi a houbung sung hin atoh ding dol tong thei talou a, setna ngan pung tultul jinga, khangdong hinkho, nungah gollhang hinkho, nupi upa hinkho chu, hitia hi kiphulah nomto jing ngan a hinkho iman gam tam? Ajeh chu Pathen mi ngailutna bulhingsel le ngaidamna bulhingsel mi tamtah hin ihet jou talou jeh u ahi na. Hia chu hichepa hinkho tobang ihung hi diu chu. Abana hichepa chun Pakaipan angaidam jou a chu ipi hung ti ta? Ama bou chu chuche sohpa chu apotdoh phat in asohchanpi khat dangka 50 bat amun ahile, aman in alol ameh in ajah neipeh ding chengse neiga, sum bat chu neipe tan ati ta chu. Apakaipan ama ngaidam thengsel, ahivang ama chu gapotdoh a na, aloipa sum bapa themcha khat bapa chu alol gamehpeh a, neipeh lou ding ham, neipeh lou ding ham agati ta chu, threaten agabol a na. Abana ipi sei kit na, achuti phat asohchanpi pan abohkhup in, ahenga ataovin, nei khongai ta ding, keiman sana nge atia jongle, ipi bol ama chun, ahivangin aman anom hih in, apeh chengse chu apeh kahsen songkul a akhum tai ti kit chu. Hiche ipi vetsah ham sopite ho? Hiche sohpa chu, 10,000 talent bapa chu apakaipan bulhingsel a na angaidam ahi. Ahivanga apakaipan angaidamna pen chu atahsan jou lou le akihetchet jou lou jeh a chu aman anoiya ama soh sum bapa chu angaidam jou lou ahi. Na, hitobang pa chu ihiu chu tunia hi. Ngaidam jou lalna lungchang hi mi ijat ivop ham tunia hi? Tunia Pathen thu kisei a thilha hou hih in, na thilha houna chu akon hung doh in lang, Pathen thua kile kit tau tia ikou ahile, mi ahilou chang chang a kihou a, mi musit thei topsa kihou a, mi suhnem thei chang a kihou a, a insung, anu gui, apa gui, ahilou le gamtin a mi kihou chu ngailutna le ngaidamna lungchang avetsah lou chu. Hiche ho tobang kiphulah nomtona lungchang pa ngan chu ilah uva, hiche pa tobang a ivop u chu sopite ho, igamsung uva na. Pathen thun kichen tah ihinau reveal abol chu. Pathen thusei khat hitin asei. Leiset le nisa kikah a gamlhat dan hi 97 million miles ahi ti chu. Ahilou le, in terms of kilometer chu 147 kilometer val ahi ti chu. Na, million kilometer val ahi ti chu. Na, hichan geiya chu nisa le leiset chu kigamlhat ahi. Ahile nisa le leiset kigamlhat kah sanga gamlhat jo a um, hatchungnung Pathen um ahi. Van leiset sempa, nang le kei chonset a eihuhdoh pa. Chubanga gamlha um pa chun, tuna hi nang le kei bulhingsel a eingaidam ahi. Ahinla, nang le kei chu, kal khat kal ni kah bep ma, kikah a chengkhom le umkhom jing te chu, na, 10% jong ikingaidam jou lou ahi. Ichan geiya ilungthim u se hitam na. Ichan geiya chonset eivop u hitam. Na le, hia chu tunia Pathen ngailutna thu ikihil uva, Pathen thu dopsangna thu ikihil uva, thilha thu suhnemna ding thu ikihil uva ahile, mi khat chu tha ding ahi, avun lip ding ahi tia kihou jing. Hichun, Lhagao Theng umpi mi ihinau phondoh ham, Pathen ngailut mi nei mong ihinau phondoh hinam, Pathen ngaidamna chang mi kahi mong iti phondoh hinam? Tuna inou Chinkholam jong ahet ding khat chu, Lhagao Theng toh kikihou natia, Pathen toh kikihou natia, ahivanga nang hin defend ho le, nang vengbit dinga hung ham ho kamchang khu ngaito tong o. Lhagao Theng umpi mi mong hinam, Pathen ngaidamna mi, Pathen ngaidam mi mong mong hinam, Pathen ngaidamna kihetchet mi mong mong hinam? Na, nang le nang jong nakipatep ding ahi. Hiche natoh ga le nangma product a kona hung kondoh ho lungchang a kona hi, thilha hou kahi, mi ngaidam theilou pa, thilha hou kahi, ngailutna neilou pa, thilha hou kahi, jousei, thilha hou kahi, ti chu nang le nang jong nakihet them ahile, tunia Pathen nangailutna pa joh hi nakihetchet ding kadei jin ahi. Pathen in thilha ijat nanodoh tam tia eipatep diu ahipoi. Pathen in thil kidang ijat nabol ham tia eipatep diu ahipoi. Kacha, kathu nangailut hinam, kathu a naum hinam, kangaidamna bulhingsel nahet hinam, keiya kipehlhahna nanei hinam, tia Pathen in nang le kei chu eipatep ding ahi bou ahi. Hia chu Pathen thu toh kitoh lou khat na thilha thu a mi ijol nau chu iti iti jongle ihinkho chu Pathen nei le Pathen ngailutna le ngaidamna hechen mi asuhlah louhel ding, thilha ho ahina jong asuhlah, asuhlah jing ding ti hi tunia Pathen thun eikom u nom ahi. Ahile Bible chang chu aban sim a le ipi ti kit tam? Chuin asohchanpi ho achuti umchan chu amu phat uvin alung phamo lheh un, apakaipa u henga ahung un thu umchan jouse chu ahung hil tauve ti ta chu na. Chuphat a chu ipi ti ta, apakaipan akoma akoulut in, hiche sohpa chu akoulut in, talent 10,000 bapa chu akoulut in, vo soh nunse, kahenga natao jeh a nabat chengse kabeisa a kangaidam ahitai. Ahile, keiman nang kalungset banga chu nangin jong nasohchanpi nalungset ding dol thu hilou ham? Pathen in eingaidam thei ahile, tunia nang le kei jong mi ingaidam diu chu ikin u ahi. Sopite ho, ipi jeh a tua hi igam dinmun hichan pha ham? Ipi jeh a igam dinmun hichan pha thilhanna hung toh thei ham? Na. Ajeh chu ngaito tau. Pathen ngaidamna hetchen leu hen, hiche chu inei lou diu ahin. Pathen ngaidamna ihetchet lou jeh u le, angailutna thupha ihetchet lou jeh a chu mi tamtah lungthim a phulah nomna lungthim tamtah kivop gam ta chu. Meitei gal ahung suh in kidang tah in ipunauvin, ana mama jing in ikibol ho gel in, thoh hahsa ahi. Mi hina thoh jou chi poi. Kei jong phat khat lai chu kamitlhi long liu ahi. Ajeh chu mi thohna gel meimei a, mitlhi long a puna kei pon. Keiho insung ngei tah jong lhung ahi. Meitei mi 70, 80 chemjam, tengcha, heicha, sehcha kichoi in, ka in mai uva kot ahung kiuvin, na, eihung kaidoh uvin ahi. Ahinla Pathen lungsetna jal le Pathen umpina jal in, hiche mi ho loi chun, hiche ho loi chu ima lo da uvo, soldoh uve ti, eisol lou. Kanei kagou jouseu asuse uvin, eilhadoh uvin, kahin kahung doh uvin ahi. Kathi thei uve. Eituh chanchan thei uve. Ka gari ho, ka almirah ho, bonchan asuchan deh uvin. Tuchan deh uvin. Eidalha uvin ahi. Ahile chomkhat jou a chu ka um kit lai insung kavet uva ahile, chomkhat jou group khat ahung kit in. Hiche group ho loi chu lunghang mong a hung dan ahitan, chuphat in jam uvin ahitin, kajam uvin. Um ngei ngei leng chu ipi ham kati kit mai thei tan na. Hichan geiya chu hinkho kituh ahi. Ahile, lungna ding hileng kalungnat thei mama u ahitai na. Lungnatna chu beilou ding, hinkho pumpia beilou ding. Ahinla tunin hiche mi ho chunga chu Pathen ihet lou jeh u ahi. Amaho mi chung bouseh jong kati poi. Igamsung le society u chonsetna jeh a hitobang thil lhung ahi. Khat le khat, loi le loi kah, ahilou le group neosat kinahna kah a hichan gei galpi hung doh chu ivet teng ahile, sopite ho, ipi jeh ham? Ngailutna le kingaidam jouna um theilou jeh. Ikah lah uva, Christa kipan thupha sulang theilou hel dinga chonsetna lungchang ivop ho jouse hung kongdoh, hitobang gal hi pengdoh ahi. Hichu hethem leu hen, tunia hi ilungnatna jouseu hi geldan khat ihetthem thei soh kei diu. Athi jong tamtah um ve, ngaidamna hahsa e na. Ahinla kasopite ho, tunia hi Pathen mi ngaidamna hi phatecha ithah gel diu kadei jin ahi. Na. Tunia hi ipi jeh a i society u, i politics u hichan geiya buiya thilha kisan ilah uva hung kichem ham? Ajeh chu apipen hi IDP galjam ho lungthima tamtah kingam ahi ti kaseidoh nom e. Galjam ho lungthim in hiche inam sung u dinmun ding hi aphat le aset ding ipoh u ahi. Tunin galjam mi tamtah um uvin, kasei them jou pon. Mi tamtah um uvin, hiche hon ngaidamna lungthim vop jou hinam? Pathen a ikipeh lut nom e. Ahilou le phulah ding bou igel uvam? Eiho sang sang genthei mi tamtah um e. Eiho sang sang galgim nei mi tamtah um e. Eiho sang sang a, a insunga, Christian insunga, ajipa, amai a, avun alippi uva, na, atoh chanchan uva, na, hitobang chu itoh uvin, amai laitah a, ajinu mai a, ajipa, achate jouse kihal a, Christian hinkho tamtah kahet um in ahi. Abon in kisei jou ponte. Eiho jong chu hitobang chu itoh nauve. Eiho sang sang gimnei jong um e. Mi sang gimnei jo eiho jong itoh jong um e. Ahinla, hitobang mi ho loi in atoh uva, kamaichang tah a kajipa bol chu, tunin kangaidam e, Pathen min kangaidam e tia phongdoh mi tamtah thusim jong kahet ahi. Na, Rwanda, Hutus le Tutsis ho kidou laiya Christian ho hinkho tamtah testimony sei ding um e sopite ho. Tunin imacha sei jou ponge. Ahinla, asei u chu ipi ham? Christa min kangaidam tai tia. Mi that a napong ho jong, mi tamtah pengthah uma, gospel kipan thupha, ngaidamna a kona mi tamtah in kimu ahi. Ahile tunia Kuki nam sunga IDP galjam mi tamtah ngaidamna lungthim le Pathen ngaidamna eiho a um hinam? Hiche ngaidamna pa inei theilou jeh a chu imelmateu chunga phulah ding le ipi ham, revenge bouseh igel tah jeh uva chu, hiche thilha chu hung a, nangho kahung choisang nahi tauve, nangho kahung tondoh nahi tauve, namelma ho chunga tha nanei ding u, mihon navet uva le nagin ding u, naja ding u. Ati a ihung lhep uva le ithao nom a, hiche thilha thusei chu itahsan uva, tunia hi Chinkholam le Thanglinsei ichung uva hi lhepna natoh a, Pathen thu ahilou la hei koi jongle amen, amen iti uva, Kukite ilitna diu hi pou le iti uva, hinkho iman uva, gospel kipan thupha chu ahei mang jal a, Pathen ngailutna le ngaidamna thupha chu ahei mang jal a, ichung uva eiho bouseh kitunsang ding, melma ho chutpha um jing dinga, Pathen in alhatdohsa khat, mihem khat suhnemna dinga tunia hi Pathen hou dan a ikoidoh u chu. Hichu thilha natoh hi chu la. Ipi a ihet lou u. Kasopite ho, tunia hi Pathen in angailutna le angaidamna hethem ding ahi ding. Tunia hiche mi ngaidam theilou pa suhnunse, lengpan gotna apeh pa tobang hin hinkho mang pou hite uve. Pathen in nangaidam ahile, tunia hi naji nacha namansah maithei, nanei nagou tamtah namansah maithei. Pathen in Job hinkho banga kiledohsah ding. Pathen ngailutna nahetna, Pathen ngaidamna nahetna, Job hinkho banga Pathen natundoh kit ding. Ipi jeh a MLA, politician ho chunga nakingap gotna, Kuki society in revenge laute, revenge laute iti tiu ham. Gal dei ding ahitapoi, kitha kimatna hi ahahsa e sopite ho. Christian gam jong ihiu lou ham. Hichun tunin suhnunse pa toh bang go louvin, Pakai ngaidamna pa hechen go hitiuvin, hiche ngaidamna a chu tunia hi ilungthim u isuhdam uva, eiho le eiho ikijandam uva ahile, Pathen nasatah a phatthei boh ding. Gal lah a gal hahsa pen chu ipi ham, eima kithunun hi chu. Chuteng tahle, forgiveness lah dinga hah pen chu ipi ham, nang le nang kingaidamna hi chu. Tunia nang le nang nakingaidam jou lou jeh a chu, melma chunga phulah ding bou igel u chu la. Tunin kei jong kakingaidam in, Pathen in jong eingaidamna kahechen in, kachunga thil lhung jouse jong Pathen thua kakoi tan ahi, kei le ka insung miten. Hitobang chu ikoi diu ham? Ikoi uva i society u dam ding, phung thu chang thu a boina le politics a boina jouse jong dam ding. Tunia IDP ho neh dinga sum hijat aumin amang tai, kitia guhchat lahchat kibol ho jong hung mang tan tin, Pathen in chomlou kah eitundoh diu, ilung u lhei a le. Hichun tuni ilungthim u sudam hitiuve. 92 gal lai itu ho, 2023 a itu ho, ibonchan sukhom hitiuvin. Pakai henga ngaidam jouna nei thei ding, tunin thahatna kithum hitiuve ti hi Pakai mina kanam mite le kahoubung mite katep nom e. Chang 32 na chu, Pakai pa lunghangin abet chengse asah sai chu kasin, genthei, mi bol genthei ho khut a hiche suhnunse chu apedoh tai. Nanghon nasopiteu lunggil tah cheh a nangaidam lou uleh, chutobanga chu nabol ding u ahi. Koiham isopiu, imihem chankhompiu sopi. Meitei itiuvin, ahiloule gamtin mi itiuvin, Pathen helou, song ho, thing ho itiuvin, eiho hingjing Pathen ho kitiuvin, gospel kipan thupha seipeh ding penten phulah ding ana sei uva. Hiche song ho, thing ho lou chu kon kipan thupha seipeh ding ta. Masang lai Christian, first century Christian ho loi chu, Tertullian in asei chu ipi sei jong. Amaho chu atam thi lai chan uva, Rome mite lou le Rome sepai hon atam tha lai chan uvin, ana kiha bol genthei lai chan uvin, amaho thisan chu Christian te punna ding le gospel kipan thupha machalna dingin muchina pang e ti chu la. Tunia ilunghan uva, ilungnat uva, song ho, thing ho, thilha hon eitha uvin kalung nai tia le Pakai nga pedoh hitiuvin, ithinau, ithisan ho chu gospel machalna ding le muchia panna dingin Pakai nga pedoh hitin kikatdoh hitiuve. Ngaidamna nei jou thei dingin tunin nabonchauvin challenge kabol nom e. Suhnunse bang pou hitiuvin, Pakai mi ngaidam pa, hiche ngaidamna hechen pa chu tunin kihetchen hitiuvin, ngaidamna lungthim nei hitiuve. Oh. Hia chu ipi jeh a CRT suhngol ho hin ngailutna le ngaidamna lungchang vop thei lou ham? Ei chu First John bung 4 chang 8 na chun, koi hile ngailutna neilou chun Pathen ahepoi ati chu la. Ajeh chu Pathen chu ngailut ahi. Tunia Kuki seh seh hung tungdoh dinga hung kahin, midang ho chu kahoupi pon, nangho ngailut tum beh a kahung ngailut ahi tia thil apung lhem pa chu ngailutna nei nahisah u. Hiche tahsan ho chu ngailutna neilou hi chu la. Hiche jeh a chu comment ho jong, nakamchang ho jong sim thei ngam le simdoh ngam khat cha umlou. Na, ajeh chu ngaidamna le ngailutna umlou ahi. Ajeh chu ngailutna neilou thil apu chun nalhep jeh u ahi na. John bung 10 chang 10, gucha, Satan chu agu ding le athat dinga hung ahi, asumang dinga hung ahi, keima vang hinna pea hung kahi. Hinna pea hung pa chu tunin tahsan hitiuve. Asumang ding le athat dinga hung pa vang tunin sopite ho kilhepsah pou hitiuve. Hiche jeh a chu ikamchang le ilungchang u hi phulah nomna ngen a tim ahi. John bung 8 chang 44, Satan chu atilbul a pat a tolthat pa ahi ti chu la. Hia chu eiho seh seh ikidop sang ding itiu. Kuki seh seh Pathen angailu itiu. Vannoi leiset pumpi sempa chu Kukite chung bou a kisaboi ahi ti tau chu la. Hichu ngailutna hilou chu. Kichang vahchoi nomna, kichang tunsam nomna, Meitei te chutnem ding, koiham khat te chutnem ding, koiham khat te tha chimit ding, Pathen in alunghan tengle amaho chu agot ding, tia lungchang vop te ihiu chu. Ilunghan uva ahile, ei chu Pathen mi hiding, Pathen chu ei chunga alunglhai a chu, imelmate chunga alunghan, imelmate chu Pathen agot jah jah ding, ti dan ngen a kinepna kinei kit chu, ngailutna le ngaidamna umlou chu. Hichun thilpha sulou ding ahi kasopite ho. Hichun hiche thilhapu chu kilhepsah pou hite uve. Hiche CRT Chinkholam le Thangdinsei in Pathen thu apaichat veina pen chu kilhepsah pou hite uve. Hiche lhagao chu nasuh ngol jeh uva chu, na ngailutna le ngaidamna um theilou ahi. Ephesi bung 4 chang 29 apat 32. Nakam uva kon thuseh soh hihen, ahin ajachan lungsetna hop theina dingin, ngaichat doltah hou thu lama khantou theina dingin thupha soh jo hen. Lhatdoh nikhoa dinga moholna kinamnau, Pathen Lhagao Theng lungphat mosah hih un. Lungdam louna jouse, lunghan, lungsat, kinah, kitaitom, hichengse, chule gitlou engse, chule nangho a konin koimang un. Nangho kihepi tuh cheh un, lungnem un. Pathen in Christa nangho khat le khat nangaidam un, kingaidam un. Ngaidam kiti ahahsai. Christa thahatna bou kinei thei. Hicheng Christa thahatna panglou a chu namelma ipi ti nangaidam ding? Namai, na inmai tah le na anglai tah a, naji that, nachanu that, nachapa that, ahiloule houin thang tah a bolte chu ipi ti nangaidam jou ding ham? Only through the strength of Jesus Christ. Christa thahatna bou a nangaidam jou ding. Lungnat, lungsat, ikam uva kona thuseh soh hen ati. Hichun GMFDI ho, ahiloule CRT thilha ho, kamse nasoh lai chun le, mi khat musit a thu nasei lai chun ngailutna le ngaidamna umlou ahin. Hichun lhagao dih navop pouve ti kichen tah a phondoh jing in. Tunia lhagao dih lungchang nakhelpeh ding pa Christa chu hin tahsan in lang, gospel kipan thupoh a joh hin kisan ding Pakai min katem uve. Thusim lui tah khat aumin, Leonardo da Vinci le Michelangelo thusim hi mi tamtah hekha jong um maithei, ahiloule atamjon ihet lou diu katahsan ahi. Phat khat lai chu amateni hi vannoi leiset pumpia dinga artist minthang pen hilhon ahi. Na, adih dia Leonardo da Vinci legacy ho tuchan geiya vannoi a dinga painting lahna thupi pen hijing lou. Chubanga chu Michelangelo jong hikit chu na. Ahile amateni hi a prime time ti taute, a prime time hon ana kibang chu. Hiche khanglai tah chu amateni hi ipi thu jeh ham khat a kinopmona ana nei hon ahi ti chu. Hia chu pen pal kiboltu hon a, kiseisetu hon a, kidemtu hon ahi tiu chu. Achungle kidemtu ho chu mi tamtah news lah dunga ana so jiuvin. Leonardo da Vinci le Michelangelo kidemtu e tia chu ana sei jiu chu na. Ahi chu phat na chu achungnung ding kichu hon a kidemtu jing hon lai tah chu Leonardo da Vinci chunga hi lungthim khat hung um chu. Ama hin Italy gam a The Last Supper, Jesu Christa Pakai anjon nukhah pen lim khu painting abol got lai tah ahi chu. Chua hon painting ahin bol tan. Hiche lai tah chu ana kidemtu hon lai tah hin. Hiche pet tah chu ipi lungthim a hung kilang am? Michelangelo chunga lunghan behseh a chu Judas Iscariot a lim ahin jih ding pet na khu, Judas Iscariot lim jih lou a, Michelangelo joh lim chu Judas Iscariot lim in kikoi hen atia, Michelangelo lim chu Judas Iscariot lim dinga khu The Last Supper a khu ahin hetlut ta chu. Ahile, ahung chal be tan, John, Peter ho lim ahin jih in, chuin achaina pen a Jesu lim jih ding agot ta chu. Jesu lim jih ding agot pet chun, alim ahe thei mong mong tapon. Ajihdoh thei mong mong tapon. Alung a-oi thei mong mong tapon. Arap jin, avel jih kit jin, phat sot tah sulut in. Na, kum khat kum ni jong ajihdoh jou poi ti chu. Achai chaina kidang asa behseh in. Chubang milim jih them pan, jihdoh theilou khat anei chu kidang asa behseh in. Pathen henga submission abol a tao jing e ti chu. Chuphat chun Pathen in ahoupi in. Judas Iscariot lim chu nakhel lou ahile, kamel namu lou ding ahi ati chu. Chuphat chun Leonardo da Vinci in jong kidang tah in Judas Iscariot chu ahi ding bang tah in alim ajihdoh tan. Ajih jou jou in Jesu lim chu ahin mudoh in ajihdoh tan ahi. Tunia, nasopi, ahilou ahile, namelma, ahilou ahile, ngaidam dinga lom, namihem chankhompi khat, nangaidam jou lou, ngailutna napeh lou ahile, Christa mel namu lou ding ahi kasopi teho. Tunia Christa mel imu nadiu chu, ngailutna le ngaidamna ahi. Ipi jeh a i society u sea, i houbung u sea, i gamsung u ipi jeh a hiti hitam, Christa mel imu talou jeh u ahi. Ipi jeh in ngaidamna ivop talou jeh u ahi. Guhchat lahchat athangin, kitha kimatna sangin, thisan naisan, nitin apung in, ipi jeh in am, ngaidamna umlou jeh. Tunin ngaidam jou thei dingin, ibonchauvin kitem uve. Gal laitah ahi, Hia chu ngaidamna phat dinga kijan lai tai. Tu phat hin nalhasua le ngaidamna koi kangaidam dem nahin ti ding ahi. Gal laitah, galgim nei laitah ahin, hiche phat tah hi Pathen mi ngaidam dia nakou ahi. Mi jouse, alungthim jouse le phul anom jousen Pakai henga ngaidamna hin phongdoh, i society u dam ding. Amen. Bible chang chaina ding kasim nomin, Psalm bung number 10 chang 7 na, akamsung la gaosapna, joulhepna, bolgentheina adim, aleigui jong jou le nal thu jeng seina adim tai. Pathen ngaidamna ihet lou tengle, hitobang kamchang hi ilah uva ging ahin. Hia chu thilou ho, Pathen ngailutna ahi tiuvin, Christa mel kichen tah a mu thei a, thilhouna a kona hung doh a, ngaidamna le ngaidamna bulhingset kisan dingin Pakai min kakou uve. Pathen phatthei bohpeh tauhen.